bywyd yma'n rhy galed o lawer i chi. Mae'r eglwys yn rhy farus, yn cymryd ein harian i gyd. Mae gen i syniad da. Mae Ariannin wedi cynnig i ni i fynd yno i fyw i Batagonia. Bydd tir ffrwythlon, gwartheg da a chartrefi i ni gyd yno. Bydd pawb gyda bywyd newydd hapus, cyfle i gyfarfod a gwneud ffrindiau newydd. Meddyliwch yn ddwys am hyn, rhyddid o'r diwedd. Tir da, digon o fwyd, anifeiliaid am ddim, ffermwyr, ffermydd am ddim, dewch gyda fi i Batagonia.